e actividad aki di hisa e bandera mas grandi di Aruba meianochi. Nos ta haci e cu un ceremonia y awe nos a dedica e ceremonia na Rudy Croes den feliz memoria como cu e ta un di esunnan cu a cuminsa cune. E hunto cu señor Harry Croes 25 aña pasa y pa 25 aña el a keda un pionero, un cu ta ta pusha pa esaki tuma luga. Awe nos a haci esey, tin basta hende presente. Semper nos haci un actividad chikito rond di dje pa nos hendenan por topa otro atrobe y awor aki nos por celebra. Esaki ta e celebracion di nos partido pa cu dia di Himno y Bandera, dia 18 di maart mes, dus riba e dia mes. Nos no tin un actividad aki na sede pasobra tur e candidatonan ta den nan barionan ta bishita tur e diferente actividadnan. Pues awe ta e dia cu nos tur ta bin hunto topa nos hendenan. E ta un ceremonia bunita, mester a wanta mi emocion un rato pero lo bay bon. Nos a wak boso a entrega un homenahe tambe, na ken esaki tabata ta y pakiko? Nos a entrega na su casá y su yiunan un manera un recuerdo. E tabata ta un potret den un frame, bunita frame dedica, bunita grabá. Anto e potret ta un potret di Rudy para kinana un di e biahanan cu ta ta mira ora nan ta hisa e bandera. Y esey ta un recuerdo mas bien. Nos a gradici nan tambe pa a permiti Rudy haci tur loke el a haci pa partido y pa Aruba. Rudy tabata ta un candidato di mep, e tabata un parlamentario pa mep, e tabata ta un minister pa mep, e tabata tambe el a bira vicepresidente di COPAL, cu ta un organisacion internacional di partidonan politico, caminda cu e tabata tin un papel prominente eynan tambe. Tur esey, claro, a bin cu su sacrificionan pa e famia. Y nos ta gradici e famia pa permitié duna e espacio pa haci esey. Y apesar cu ta un momento tristo, pasobra con cu bay bin ta recien, el a su partida ta recien, tog nos a dicidi cu nos ta bay celebra awe manera e lo kier pa nos celebra. Y esey ta manera cu nos ta hacié. Señora, na final tin un invitacion na e pueblo di Aruba pa sali bishita tur e lugarnan cu ta bay tin actividad cultural awe 18 di maart. Sí, e ta un dia hopi especial. No solamente nos ta celebra nos dia di Himno y Bandera, cual mi ta kere ta un motibo suficiente pa ta di fiesta, pero tambe ta prome biaha den 2 aña cu nos por haci esaki. Tur otro actividadnan den cuadro di dia di Himno y Bandera mester a worde posponi 2 aña pasa abruptamente. Covid a drenta dia 13, cu ta 5 dia prome cu dia 18, ke men e mester a stop tur cos. Aña pasá nos tabatin un poko selebrashon òf ban pone konmemorashon pero no selebrashon. Nos no por a organisá kosnan den bario. E aña aki sí. Ora mi tabata repasá mi diskurso di aña pasá, anto mi ta bisa, aña pasá, bèrdat nos no tabata por a brasa otro, nos no por a duna otro man, nos no por a organisá aktividat, nos no por a bishitá aktividat di otro i ohalá ku e aña aki sí. Awèl, awor aki nan nos deseo wòrdu kumplí, ohalá ku nos por probechá di dje. Goza responsabelmente, pero especialmente mustra nos alegria y nos orguyo di ta Arubiano y ta celebra nos Dia Nacional.